Күндү көрөөччүлэр, биһиги музей уочараттаах биэриитин улуу байдар алгыстаах аартыктарынан диэн бу биэриитэрбитин уочараттаах биэриини хаалыппытын көҥүллэ. Ол курдук оттон биллэрин курдук бу нэдиэлэ саха тыла төрөөбүт тыл нэдиэлэтинэн биллэриллэн турар. Биһиги бары сахалар буоларбыт быһыытынан тылбыт саха тыла үүнэрин сайдарын туһугар да ол онно араас бу тэрээһиннэр ыытылла тураллар бу нэдиэлэнэн. Ону оруолун сөп түбэһиннэрэн бу тыл тыл маастара, норуот ырыаһыта, ол хадьы чабырҕахсыт, саха сирин культуратын үтүөлээх үлэһитэ Семен Степанович Егоров туһунан оһуга Семен туһунан биэриини бу оруолуна бэлэмнээн эһиэхэ эһи көрүүгүтүгэр таһаарабыт. Онуоха бу биһиэхэ кэлэн олорор Семен Степанович Сиэнэ Ньурбатааҕы бизнес-инкубатор директора Ньургана Михайловна үтүө күннэн буолуо. Онтон ити кыратык Семен Степанович Егоров туһунан кэпсиир буоллаххыта бу иһи көрөҕүт бу кини саха сирин күннэрин күннэринээҕи бу афиша турар. Бу ыытыллыбыт эбит 18 сыллаахха өссө Амурскай областка саха сирин күннэрэ. Маннаттан бу Афишабастары Государственный музыкальный театра, Государственный үҥкүү ансамбла деген сылдьыбыттар. Ону тэҥэ дьэ бу норуот ырыаһыттара, ол иһигэр бу Семен Степанович кини сылдьыбыт. Ол курдук кини оттон элбэх маннык самодеятельнай күрэхтэр, фестиваллар кыттыылаахтара. Онно бүтүн үс таһымнаах фестивалларга үстэ лауреат буолбут киһинэн буолар. Маны тэҥэ буоллаҕына кини бэйэтин ахтыыта баар биһиэхэ бу музейга. Онно кини ахтарынан буоллаҕына бу колхоз күллү сылдьан онно эрииһэҕинэ уончалаах уол төрдүн икки сыллаахха агит бригада диэн курдук даһаана баар эбит. Онно Ньурба колхозный театрын артыыстар артыыстар ол иһигэр Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уола кэлэн оонньуу көрдөрбүттэр. Ону көрөн дьүһүндээҕинэ булатан. Ол инниттэн онтон кыра сылдьан олох кырдьыттары батыһа сылдьан истэр эбит бэйэтэхтэринэ. Инньэ гынан дьэ аҕатын үмэтин үмэһинин бартын бэйэтэ иҥэринэн кэлин олох ыарытын түспэт этэр тыл маастара эгэлгэ үрдээх баай тыллаах өстөөх норуот ырыаһыта буола үүммүтэ. Иннинэн туран оттон бу кини үрдээх биллэр киһи буолла. Саха культуратыгар ото бэйэтин уолун иһин хаалларбыт киһинэн буолар. Саха иһин культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Онтон Ньурган Михайловна бэйэм иһин киһи буоларын быһыытынан киниэхэ бэйэм тус сыһыаным хайдаҕый дайаҕар? Биһин эһэм эһэм бастакы иһиэн буоларын быһыытынан олус таптаан улаатыннарбыта, ачаабыттаан таптаан ити эппитим курдук хас гастролга, хас айаҥҥа бардаҕын аайы кэһии баҕалааччы. Онуттан хаамай үрүн оруола диэн киһи быһыытынан холобур буолар. Холобур буоллаҕына, биһиги дьиэ кэргэҥҥэ холобур эбээлээх эһээбит, ийэлээх аҕам, биһиги дьиэ кэргэн, эдьиийим дьиэ кэргэн отто бары биир буолар дохпут дии. Үс поколение диэбит курдук, оннуттан хаамай туохпут аҕа баһылыкпыт эһээбит буолааччы. Эһээбит холобур буоллаҕына, хаан даҕаны үйэтин тухары хаһыытыырын хаан истибэтэҕим. Кыһытта кыыһыран тырытта сылдьарын вообще биирдэ да көрбөтөҕүм олох. Онон постоянно куруук биир кэм спокойнай, дьоһун баҕайы киһи этэ. Онуттан үөрэтэр олох олоххо үөрэтэригэр эмиэ оттон били оскуолаҕа бииргэ харгыстаһан барааччыбыт кини холобур оскуолаҕа кини үлэтигэр мин оскуолаҕа баран иһэммит отонно онно били олох туохтан үөрэтээччи сыаннастарыгар уонна бэйэтин холобурунан оннуттан олорон эрэ уруксуттааччы Онтон били эбээм Дарья Федоровна кини били эһээм айар үлэтигэр айымньылаахтык үлэлииригэр туох баар условияны барытын били хааччыйааччы. Эһээ уруксуттуу олорор диэччибит. Эһээ уруксуттуур чэйдээн оҕолор диэн били атын хоско таһааран кэһээччи эбэтэр туох мэниктээбэгин диэн. Эһээбит ол остуолга олорон письменный столлаах буолааччы, онтон эбээт рубашкалаах дьааччы. Маны ийэҕин били былыр кэтээччилэр анньынар. Оннуктаах дьоно лиис бөҕөлөөх буолааччы, лиис бөҕөлөөх онтуката ручканан харандаан онту уруйалар орун оттолорун үчүгэй буочардаах буолааччы. Ону көрөн аттыгар турааччыбын. Бэйэм даҕаны айдаак спокойный оҕосуох этим. Аттыбар олорооччубун, ону туоҕун эрэ ыллаан иһитиннэрээччи, олоххо туттаан, баатардаан. Онтон миэхэ да үчүгэй баҕайы, спокойный баҕайы эйгэҕэ улааппыппыт биһиги. Уонна бэйэтэ оттон хаайын быһыытынан үлэһит баҕайы этэ, дьиэбит дьиэтин иһин-таһын барытын көрөн, бэрээдэк гынан. Аны хаха иэринэн булчута, балыксыта, эбээт оттон били Хорулаттан чугас төрүттээх буолан особо Хорулаҕа постоянно сылдьааччы куруук хаас күһүн аҕабынаан Хорулаҕа барааччылар. Оннуттан били Хорула хоботун этин били моонньоҕунан иһитин аһан аһаан улааппыт оҕолор буолабыт. Инньэ гынан били амтанныын атын амтанын сразу билэбит. Ону кыраһартахпына Хорула балыгы хобото буотах диэн кып-кыра дьонунаа иибэтэх үһүбүт. Оннуттан били былыргы эһэ хос эһээбит оҥорбут остуола баар этэ, ол туолураммыт чэйдээччибит. Кыраһаттахпына иһин обургу оҕус буолуохпар дылы эһээм эһээбит көтөҕүллэрин олорон аһаабытым туох баар кини мин төрүөхпүттэн арааска тоҕо тылын иэбэтэх буолуохтаах барытын миэхэ биэрэн оннуттан эбээбинэн үчүгэй баайдык иллээх баайдык олорбуттара эбээм бэйэтин үйэтин хаан тухары Ньурбатааҕы бытовой комбинат күннээн бэйэтин иистэнньэҥ этэ онтун дигээччи иннигинэн били истинньэҥ идэтин толору баһылаабыт маастар быһыытынан эһээм туох баар ынаҕа кэтэр таҥаһын барытын бэйэтэ тигээччи. Бэргэһэтиттэн хонугар тиийэ, атаҕын таҥаһыгар тиийэ барытын бэйэтэ уустаан ураннаан. Аны маны таһынан били атын иһиттэртэн, уустартан буоллун, нэһилиэктэртэн буоллун, оннооҕор Саха сирин таһыттан ыалдьыттар баҕа кэлээччилэр, делегациялар эһээбин атын радио оҕуста диибин диэн, телевидение оҕуста диибин диэн ол аҕана радиоҕа хаҥарааһын оннотун телевидение көстөөһүн улахан событие курдук буолааччы. Били киһи бары телефонун уста сылдьан били уста сылдьар курдук буолбатах. Онно хаацка түһэрин улахан туох событие курдук буолааччы аҕаны. Онтон барыларын оттон эбээм үчүгэй баҕайытык минньиэс баһылык астаан аһатан, эһээм оттон үөр бөҕөлөрүн эһээччилэр, кэпсээччилэр, онтон эмиэ аттыгар постоянно олорсон истэн илдьиһааччыбын. Уонна биирдэ Новосибирскайтан улахан учуонайдар делегациялар кэлэ сылдьыбытын өйдүүбүн, коммунальный улица олордохпутуна. Онно ким Платон, Платон Ойуунскай кыыһа баар этэ. Уонна ким аатын билэн өйдөөбүт, уонна Аня кэргэнэ диэн өйдүүбүт. Оннуттан били Новосибирскай учуонайдара бөҕөтө бааллар этэ. Олор эмиэ бары кэлэннэр, ыдьаннар, ыалдьыттаан, эһээбит радиоҕа түһэр, устаан, хацкаҕа түһэрэн барбыттара. Онно ити били ити мүппүн көрөх үөһэ хатыҥ чараҥ быыһыгар онно баран били түһэрбиттэрэ. Онтон бастыҥ 982 сыллаахха Саха сирэ телевидение Саха сирин телевидениета кэлин устубут эһээм туһунан передача. Онно эмиэ дьиэтигэр устубуттара. Оннуттан эмиэ ити эмиэ чугастыы Любинка кытылыгар куһаҕана Любинка тыла баран устубуттара уонна паркаҕа. Куһаҕана паркабыт ыһыах буолар били киинэ ыһыахтара курдук этэ. Күп-күөх уонна барыта кэҕэ кулгааҕа бөҕө үүнэн турар кэм этэ. Ол аата айан аҕыланыыта быһыылаах. Кэлэн устубуттара. Оны хэвикки бөҕө быһынан били эһээбэр хүүрэн иһэрбин устубуттара. Онтон былааны бастакы кылааска киирбиппэр били телевизорга көстүбүт кыыс сылдьар дии диэн оҕолор билбиттэрэ. Фондаҕа баара буолуо. Онтон буруохха баар эбиппит да. Онтон эһээм хоруйууларыгар да баар, оттон этээччи даҕаны хаамай бу айар үлэтигэр. Кинини оттон харыстаан, харыһыйан, били творческай киһи буоллаҕа дии. Өйөөн эбээн сылдьыбыт аамы дьоннорунан ааҕааччы Иван Дмитриевич Гаврильевы, Ксенофонт Дмитриевич Уткины, уонна Марта Романовна Гоголеваны. Итилэр оттон үйэ-аас тухары махтаныаҕын, махтанабын диэн этээччи. Курдук уонна аймахтарбыт туохха туһаҕына били медосмотрга отчуоттарын туттара, военкоматтыы, үөрэхтэригэр кэлээри бараары аймахтарбыт Боотурун Ньурбалууһун нэһилиэктэриттэн бары хонон ааһааччылар. Коммунальный саатырбыт дьиэбит туох да улахан дьиэ буолбатах ба. Онно тоҕусталар ыалдьыт буолааччы, олор балаларын үөрэ-көтө көссөн атаарааччылар дьоннорбут. Онон оҕам туга аанньала диэтэхпинэ таҥыспатым буолуо эһээм туһун. Семен Степанович буоллаҕына бэйэтэ дэгиттэр талааннаах киһи буоллаҕай. Кини таһаҕа культуратыгар кини үтүө дьоҥҥо төтөһүрдээҕилэр. Олоҕу бу һэт сылларга ити олоҥхо умнуллар быһыытыйыыта кини олоҥхону пропагандалаан бэйэтэ толорорун ааһан коллективынан толорор идэни бастакыннан кини сыанаҕа таһаарбыт киһинэн буолар. Дьаамы мантаана кини Ньурбаһыаҕан буллубатах дышытаны. Ксенофонт Дмитриевич холобур Ньурбаһыаҕан сценариһа буолар буоллаҕына Спартак Слепцов режиссер эбит буолар буоллаҕына бу Семен Степанович алгысчыт Онно ити ЮНЕСКО ыһыаҕар онно ити бастакы ити кымыс иһиитин иһири туҥуга тэмикин алҕаабыта микрофон кэтэн онтон ити эппитин курдук үрдээҕи талааннаах ама бу кинигэлэрдээх үөрэхтэр онно бу кэннитин элбэх үтүмэн талаанныттар олоҕун эмбээн бу бэйэҥ ойуччуттан диэн курдук ханнык талааҥҥа бэлиэтиигин холобур Оттон олоҥхолуурун, олоҥхолуурун бэйэтэ олох хастаан олоҥхону суруйбута тоҕо ол хоргура кинигэ курдук буолан таххабатахтара даҕаны. Бэйэтэ өйдүүр Уонна бэйэтэ эмиэ айбыта тонна били бирэх биэрбитиҥин этэ. Атын ааттаабыппын баран. Уонна олоҥхолуура быта бэйэтин холобур мин кэлин ити атастарыттан доҕордоруттан бииргэ били дьарыгырбыт дьонноруттан иһиттэхпинэ эһээм дьээбэлээх баай диэн кэпсиигин. Дьээбэлээх баҕайы этэ диэн онтон былаан мин ким дьээбэлээҕин улаханнык көрбөтөх истибэтэх буоллаҕым дии. Били гастролларга сылдьан айаннаан иһэн ол дьээбэ дьээбэ олох уус-уран тылынан хоһуйара диибин диэн диэн ахтааччылар. Розалия Михайловна Тихонова холобур биир дьылларын кэпсээччи. Онно былаанна дьээбэлээҕин холобур мин улаханнык истээччи буо. Онтон была эһээбин наоборот ханна серьезный баҕайы, дьон баҕайы киһи ханна эрэ толлу туттар оҕус киһитэ. Эһээм баарына обукку куһаҕаны оҥорбоккун, миниктээбэккин. Батта эһээм титимигэр киирэн хаалаҕын, эн иһин били эһээм титиминэн больше били олоҥхо олоҥхолуурун сөбүлээччибин. Хомустаат хомустуурга үөрэппитэ. Онтон эмиэ ханнык эрэ күрэххэ аҕам аҕам Михаил Семенович эмиэ ыанаҕа таххааччы, ыллааччы, ансамбльдарга онно хомустааччы в основном. Ону эһээм бу аҕам уонна мин буолан ханнык эрэ күрэххэ хомустаан турардаахпыт, кыраһарыттахпына. Уонна оттон эһээм туруорсан диэххэ дуу, эйэҕин баҕаһаан аатын толорон музыкальнай школа киллэрбиттэрэ. Мастер-класс куйаарыттахпын оттон эттээх ылыбыһа үөрэнэн бүтэрбитим. Хор кылааһыгар. Хор это фортепиано. Эргэ Хевиски музыкальная школа баар этэ, культура управлениета буолан турбута билигин ол дьиэ суох. Ол онно тэтте ылыбы үөрэнэн эһээбин убаастаан бүтэрбитим. Улаханнык били художественный көһөн хаалыппын баҕарбытым да иһин оттон чисто эһээм били баҕаһынаатын эһээбин убаастаан. Оннук оттон онно биэриммитин оттон туох да куһаҕаны аҕалбат киһи наоборот кэрэҕэ сырдыкка эрэ тардар. Онно нотаны билэриҥ оттон ханнык баара именно сөбүлээбит ырыаҕын ылан тыҥатан кэбиһиэххин сөбүн эмиэ били олоххо туохтааҕын били итэҕэһэ аҕалбат. Дүнүн баһыктарыгар ити чабыртах күрэҕэ кини аатынан ыытыллар дии. Онно мэлдьи ол булла. Отон хастаал тухары ыытылла сылдьыбыт онтон кэлин кэлин оҕолор кинилэрэ буолбута этэ. Оннуттан эрдэ ити билиҥҥи Юнион кинотеатр дьиэтигэр Розалия Михайловна били ийэхситтин тэритин аҕалайарын аҕана онно үчүгэй аҕайты Бүлүү бөлөх оройуонугар Бүлүү бөлөх түөлбэтигэр туох ыытааччы эмиэ эһээм аатынан үчүгэй күрэхтэри ыытааччы оҥхой киэнэ аны улахан дьоннор баҕа кэлэннэр киэҥ далааһыннаах наһаа үчүгэй туох тэрээһин тэрээһиннэр буолааччылар хастаһыл тухары буолбуттар онтон отто кэлин тохтообута. Это бу кырдьык Семен Степанович нэһилиэстибэтиттэн билигин даҕаны иһин биир олохтуган сылдьаллар. Ол кини чабырҕахтарын чабырҕахтыыллар киһи истэрди оҕолор. Олоҥхотун эмиэ толоруллар үүнэр көлүөнэ. Бу икки кинигэ таһынан туох били кэлин бэйэбит дьиэ кэргэннэр киэргэнэ буолан эмиэ кинигэ таһаарбыппыт. Онно маны музейга уоҕабыттар. Ол музейга ким тиэрдиэҕин Онно Институт гуманитарных исследований эмиэ кинигэ таһаарбыттар этэ. Онно буоллаҕына былырыын рон пандемия буолуон аҕай иннинэ кэл олорсо эргийиэх диэн НВК передачаҕа баран уһуллубуппут били Хорула нэһилиэгин туһунан. Ол оннуттан ким баар этэ Чиллэ. Аһаа, ол көстүбүтэ. Чиллэ Баһылай баар этэ, Чиллэ Баһылайдыын онно олордохпутун эппитэ. Ол эһээм кинигэтин Институт гуманитарных исследований Айталина Ахметовна таһаараары сылдьар ону билэҕин дуо диэн ону билбэппин диэбитим. Оо, тоҕо үчүгэй диэбитим, онтон арай сарсыарда арай телефон кэллэ. Чиллэ Баһылай эрийэт киминэн эриттэрдэ бу эн эһээҥ кинигэтэ оказывается таххыбыт эбит уже диэн. Айталина Ахметовнаны көрдөөн буллум. Иннигинэн Институт гуманитарных исследований биир экземпляр кинигэни ылбыт. Оччоҕо кэннэргэ биэрбит ырыа тойуга Туох бар туохтара барыта наһаа үчүгэй ону мин наһаа үчүгэй экземпляр били чинчийии институт исследование чинчийии быһыытынан таккыны учтевели быһыытынан таккыбыт этэ экземпляра 200 эрэ этэ. Ону буоллаҕына үөрэтэн баран оттон көрөн баран эһигини үбүлэһэн баран били тираһын элбээтиннэр холорук кинигэ нэһилиэктэр нэһилиэктэрин аһаттахпына кулууп аайы библиотека аайы иһин бааллар онтон ол институттаар кинигэтэ ханна да уох иннигэнэн булаан эбии таһааран баран бу библиотекаларыгар музейдарынан кулууптарынан тарҕатар курдук экземплярнааҕын баран тааттарыахпын баҕарабын эһэм тоҕуман ааҕын туолар балаҕан ыйын 14 күнүгэр тоҕуман ааҕын туолар ону онно онооҕутун тааттарбыт киһи баҕаралаах оннуттан тибаарын эппитиҥ били ол Сергей Зверев ансамблын ол онно эһээм аҕыс саастаах аҕыс саастаах дьиптон хайын үөрэх бүтэн били учаастакка олордохтор дьон Марха учаастакка киирбит хонтуораҕа ол хонтуора туран председателлэрэ били баҕарар кыстаах киһи буолуом диэн киирбит аҕыстаах эрэ ону киирбит арай председатель колхоз председатель колхоз председатель задание биэрэллэр артыыстар кэлэн эрэллэр үлэлиир агитбригаданы иллэ оҕус киһини булан бригадиргэ этэр иллэ оҕус киһини булан тиэр оҕустаах тилигини биэрэ тиэр диэн Ону театр диэн эһээм хаҥас истибит. Ону таххан баран ол бригадиртэн ыйытар театр диэн туоҕуй диэбит. О артыыстар диэн ыллыыр, туойар, үҥкүүлүүр дьоннор диэбит. Ону истэн баран эһээм председательгэ киирэ, бригадиргэ эппит. Мин даҕаны таһыылары алаастары билэбин. Ыһыаханы хатаан халайабын, дьаһайабын. Ону миигин ыыт диэбит. Аны эп диэн баран барбыттар, ону оҕус тиригэлээх, түөрт көлүөһэлээх тиригэни оҕуска иилэн биэрбит, уонна эһээм Дьаархаҥҥа түспүт, Мархаттан Дьаархаҥҥа түһэр. Ону Дьаархантан артыыстарын көрсөн, туоратан ыараханынан илдьэ кэлбит. Ону буоллаҕына Сергей биир хара киһи диир диэн диэбит этэ. Хара киһи оҕонньор дииллэр эбит. Хотя Сергей Зверев аҕын аһара кырдьаҕас буолбут убаастааннар оҕонньор дииллэр эбит. Ыарҕаҕа олордубуттар дьаактарын, куулларын, малларын алларын тиэйэн баран ол Сергей Зверевтэрин эрэ тириигэ олордубуттар, уоннааҕылар бараһатыы барбыттар. Ол хитиригэ олороот Сергей Афанасьевич Зверев дьыллаан киирэн барбыт. Роус тыллаан киирэн барбыт. Эһээм ону истэн олох бытайын баҕатык оҕоһун хаамтан испитин тойом оҕоскун кымньыылаан биэрдиилэр аны кымньыылаабыта буола-буола били манна бытаардын испит иннигинэн ол Сергей Зверев ырыатын истэн истэн онтон кулукка дьибит кулукка тиийэн үөккэммиттэр чэ киэһэ представлениебытыгар кэлээр киирээр мабаанынан диэн онно киирбит уонна дьэ ол уонча хонугу быһа кинилэри тиийэн истэн барытын өйү үөрэппит үчүгэй баада сылдьыспыт аҕыстаах эрэ санаан көрүҥүтүй көпкүччү билигин аҕыстаах олорбут оскуолаҕа да бэйэлэрэ барбаттар онтон буллаҕына күһүн хайаны быһа ол күһүнү быһа дьонугар саһары ыалларыгар ол туох баар Сергей Зверевтээх ансамблларын агитбригадаларын репертуарын барытын наизусть барытын ыллаан чабырҕахтаан, туойан, олоҥхолоон, барытын барытын наизусть концерт көрдөрөр эбит. Онтон күһүн куордаан ыалдьан хаалбыт. Иннигэнэн кылыба үөрэммэтэх, дэһиилигэр оскуолаатаххан баран дьэ туох баар оскуола концерыгар барытын ол репертуарын тоҕо тардан кэбиспит. Иннигэнэн дьэ били бу кэлин ахтар этэ, туох диэн бу ансамблга итинник ол били таҥара көмөтүнэн оннук илдьибэтэҕим буолар баҕаралыктаанатын онтуката били олук уурбут именно искусство эйгэтигэр кэлэригэр оннук кэпсээтик иһиби билбэтэхпин да иһиттим диэххэ кырдьык бу Семен Степанович курдук улахан талааннаах хахаҕа талааннаах киһи төрөөн ааспыта. Кини нэһилиэстибэтэ сүрдээх улахан. Улуур министр үрдүүбүн кини буоллаан Ньурба театрыгар Михаил Парсимовы кытта идэһэ диэн спектакль туруорсан турардаах. Ити икки чаастаах спектакль этэ. Биирэ былыр хайдах идэһэн оҥордөрүллүбүтэ диэн бастакы чаас, иккиһэ буоллаҕына билиҥҥи үйэҕэ диэн. Аргылаана таскайданан бииргэ буола хахалыы, онно хахалыы иһиэр өттүн бу Семен Степанович туруорбут Аны кинигэ сытыгын дьүһүндээх улахан. Бу кинигэлэригэр вот эти кинигэ таххыбыта диэбит онно бэдэнэри канал диэн наһаа үчүгэй диэн эргийин онно өйүүбүн. Онно таһан би кини түмүк тыл курдук кини нэһилиэстибэтин үөтүтэргэ онно уопсайынан бу каналлааххын баҕаһанаан диэн. Отон эппитим курдук ол институт гуманитарных исследований кинигэтин тарҕатар тарҕатаан быстыбыт. То диэтэххэ бу кинигэ баарын тухары киһи ханна баҕарылан ааҕар, учууталларбыт да бу оҕону даҕаны кружоктары ыытар уһуйааччылар бэйэлэрэ туһаныахтара диэхэннибин ол тутаамай онтон таххарбай кэлэр көлүөнэлэр ол кини биэрбит айым кини айымньыларын туһана сылдьалларыттан. Онуттан аны үөһииринэн барытын оттон цифровизация электронно электронный формат бу кинигэлэр эмиэ ханна бааллар боҕо аха барытын оту мунньан үчүгэй электронный форматка көҕөр оччоҕуна ким баҕара интернет көрдөөтө да көстөн кэлэрин курдук манна холобур эһиги сайткытыгар даҕаны киһи уон кэбистэҕинэ сразу киһи буланнар холобур кини материаллары кэмчэ оҕустар эбит үөрүннэрэ бааллар эһиги Ону туох баарынан оттон булан тиэрдиэм. Эһиги оттон эһэбин ханааммыт маннык кэпсэтиини кытары махтанабын. Оннуттан били кэмит дөрүҥ-дөрүҥ эһээн туһунан материаллар таһаараҕыт, бытта интернет ситиминэн кэлэр. Онно мен наһаа бары үөрэбит, оннуттан махтанабыт. Бүгүн Алматыга кэлэн бүгүн ыстаабыккар улахан махтал буоллун. Бу курдук биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Бу хахаҕа маннык улахан чахчы отделлаах талааннаах дьоннор кэлэн ааспыттарын биһиги атта үөрэн туппараһан сылдьыахтаахпыт, кэлэр күннэргэ тиэрдэ туруохтаахпыт. Онно АНС-ка бу биһиги биэриибитигэр көрсүөххэ дылы.